Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Rohingya báiyain onora bála asó buli, alhamdulillah, bála así. Yián tó uggwá añár bái Arkanor bacinda, Arkanor hókdar. Kessú de asé Arkanor hókor bútottu de asé, kessú de asé taskara gorí aiccí. Bái uore honó no sinir, zibá ók añár Arkani bái. Toi mor báiyor ekkán hotár ottu de asé, mui ekkán hotá izafa gorómor. Mui uggwá zettór mazé Rohingyar bacinda. Mottú kessú de asé hók bone, yiánor mazé kessú de asé koumoré de asé buzaibar. Toi acá gorí de mor Rohingya báiyain, onora yiánor mazé de asé kessú tamir edde amar goríba. Te bái, uwá de asé kilip lamai de takriban 11 minit 34 sekend. Te mor báiyor mui hoitó somot de uán. Te mor bái, foila cúrur mazé onottú e kilip yiánor certificate asé né? Ziyán niki one de asé certificate tuaitó sór, Arkanor bútore ki goijjé ki no goré, one ziyán kilip lamaiyó koumor babote, koumoré buzaibálla, ar yiánor onottú certificate asé? Nái. Toi yá yó de asé, zin niki de asé, añárar zibá niki de asé, tanzim asé. Ibáye ehón tuáñre certificate ehón diyó no faribó, certificate banaiyó no faribó, certificate daháiyo no faribó. Kiyólla hoi faro no bái? Tuáñr bútore zibá niki busar de, zibá niki madda zibá asé, híba hítarar bútore nái. Ottú ene, ziyán niki tuñí taráttu madda, ziyán niki tuaitó sór, madda híyan tuáñre diyó no faribó. Kiyólla? Zibá niki tanzim Arkanor bútore asé, e tanzim ibáye ki gorédde, ki no gorédde, ki goríbo de, ki daháibo de, ki loibo de, ki dibo de, yián honó uggwá insanore dahái no faribó. Zodi tuñí zodi insan buzonor zodi ódde óile, tuáñttu jab tak ki Arkan azad no, tab tak tuñí kessú magi no faribá. Kiyólla hoidde hoi faro no bái? Ek nombor mazé tuáñttu fura duniyare daháibar fán gorí héndilla gorí certificate táa foribó. Ibá am toror no, ibá duniyare daháibar no. Ibá óilde ki añárattu ehón kene fare, zene fare gorí óre añárattu cupai capai óre añárattu ham gorá foredde. Yián óilde añárar bahaduri. Yián óilde añárar knowledge. Yián óilde añárar certificate. Ottú ene mor bái, koumor muúntu Allaye zoban ekkán diyé, zendilla mone hoó héndilla koumoré buzáiyoré no zaiyó. Ottú ene, yiánor mazé tuáñlla beca beci aktá asé. Beca beci kosurwar tuñí ehón. Yiánor mazé ziyán niki koumoré tuñí buzáito sór, koumor bútore, koumor dilor bútore de asé ziyán niki tir maitto sór. Te acá gorí de mor bái, one de asé amne samne endilla taskara ókkol no goríba buli acá gorír. Kiyólla? Ehón tuñí ziyán niki háli tal asé, háli tal loiyóre tuñí gúrodde. Montor kintu háli tal híyanor mazé zodi tuáñr zoban zodi bála ódde óile, háli tal híyan de asé bóri fare de. Ottú ene, montor kintu háli tal loiyóre no fokkáiyo. Montor ziyán niki tuáñr nam Rohingya buli hoiyóre ziyán niki zan pecán asé gorí diyé, yiánor mazé táko. Montor kintu yiánor dóde asé onor nam miti zaibolla buli de asé yián kucíc no goijjó. Te acá gorí de mor báiyain, añára onora age de asé Allar uzu ruju óiyum, Allar de asé ziyán niki hukum ahkam asé, yiánor de asé maniyum. Tarfore de asé ziyán niki de asé ehón tanzim niki zibá niki de asé Arkanor bútore asé, ibá ki gorédde, ki no gorédde, añára de asé intizarot tákiyum. Kiyólla zettór mazé góille zaga híyanor mazé, yián de asé ki gorér ni gorér de asé, añára de asé fottíggua báin de asé Tamanni teror tákiyum, toi acá gorí de mor bái onora buzí faijjó. Te Hamid bái cáyed onora siníba, añí óilde Abu Talal. Ó bái, añára ek soforor mazé boói hána háiyi, báiye báiye milli, báiye báiye de asé, ador muhábbot de asé, beca beci asé. Toi añí onolloi mukátib óiyi de kiyólla buli hoilé, Allah subhanahu wa taala ye zedún niki moklukat toiyar goijjé, bekkún de asé ek soman gorí, ek borabor gorí, ek adoror sáte bekkúnore de asé hefazot rakíyore de asé foida goijjé de. Aziya tuñí uggúa báiyor uggúa báiye héddur zelliti zalet gorí alfazottú baár goródde, alfazottú pec goródde, yián beca beci Allah naraz óibo. Uggúa báiye nobuzér, uggúa báiye nobuzér eddur buzók, yátokke buzíyore hók, yátokke nobuzíyore hók. Onottú de asé mumin banda one, te one mumin bandattú de asé hondilla gorí speech diya foitto de. Allah subhanahu wa taala ye zendilla niki amor goijjé, héndilla amor mutabek de asé dawot don accíl de onottú. Walakin zin niki alfazottú zin niki bura de asé, hoiyóre de asé, one pec goijjó ya. One de asé, báiyor de asé, dilo báñgi felaiyó. Ar uggúa bái endilla de asé, dilo báñgi felaiyó. Kiyólla? Speech endilla de de no. Alfazore hóraf goríyore speech de de no. Alfazore hóraf goríyore de asé buz de de no, mor bái. Dóro mesal, uggúa báiye nomás noforér bóli, tuáñr ham óilde ki dawot don. Mari dóri loizon no, galali gorí loizon no, galali gorí buzon no. Buijjó né mor bái? Allaye ki hoiyé, añárar bandaye ki gorír? Añárar bandar uore gozob kiyólla foredde? Bana sirif añárar hodún akhlak zoriya añárar Allah subhanahu wa taala de asé gozob dedde. Uggúa báiye zendilla goríbo gorók. Uggúa báiye zendilla goríbo gorók, zendilla solibó solók, zendilla speech aibó aiyók. Walakin thandar sáte, dil kúci ódor sáte, endilla gorí speech diya foribó. Zen niki Allah subhanahu wa taalar gór báñgito hoiyé, uggúa Islami báiyor de asé, dil no báñgito hoiyé. One ziyán niki speech diyó, a bái, híba tuáñr bái no ni, híba Allar banda no ni? Ze Allaye tuáñre foida goijjé, hé Allaye de asé híbare foida goijjé de no ni? Naki no? Naki bái híba añáttu aró komzur de? Naki tuñí añáttu aró komzur de? No mor bái, añí tuáñttu aró komzur de. Ottóya na? Acá gorí de muúntu, mustokbolottú, sámettú de asé héndilla goltigán no goríba buli acá gorír. Kiyólla tuñí añí beca beci dustiyana, dustiyana, dustiyana yó, ek decór, ek Islami bái yó. Honóggua báiyor, honóggua báiyor zore de asé, oggolanti gorí hotá hodin no hoiyúm. Buijjó né mor bái? Yián cúndor no, Allah naraz óibo. Bekkúnottú meri tole za foribó. Buijjó né? Ze cómot niki sual saali goríbo, añárattú Allah subhanahu wa taala ye hétunor mazé añárattú juab fán dibar honó rasta no táibo. Tó bái, híbare añí lok goré fai, maf magibálla abbar. Añára de asé mafolla buli de asé, añárattú de asé entizarot táki za foribó, zetodin jab tak ki híba de asé, híba de asé mittu no, murda no. Murda ói baade añára híbattú maf magi faijjum de. Tui añáre maf dile na. Toi zodi añí tuáñre zodi hosur goijjí de óile, añí tuáñre galali goijjí de óile, añí tuáñr dillán báñgi de óile, toi añí manúic de asé hon zagat foóñsiyum bái? Toi Allah añáre bái añáre rakíbo né? Toi Allah hoitó saidde fottíggua báiyain, fottíggua Islami báiyain, ek bái ek báiyor de asé dil no báñgiba. Ek bái ek bái dil kúci gorí de asé hotá hoiba. Toi acá gorí tuáñra buzí faijjó buli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.